'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter, make her my wife. Want her to be the only girl that I love for the rest of my life. Give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess, make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. Can't wait to smile as she walks down the aisle, the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. Scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of my vows done so far, so bring on the better words. Till death do us part. There's no doubt in my mind it's time. I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, gonna marry your daughter, make her my wife. Want her to be the only girl that I love for the rest of my life. Give her the best of me till the day that I die. Gonna marry a princess, make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile. She walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter, the first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. Gonna marry your daughter, make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. Give her the best of me till the day that I die. Gonna marry your princess, make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile. She walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry. Bason ni boru ni raja i naeng gabe parumaen nami, anak nami na naeng gabe hela ni raja i. Asa parjolo marsipanganon ni hita raja nami, annon nung tangiang borhat-borhat. Asa hamu ma hula-hula i na mambaen tangiang borhat tu joro ni Tuhanta. Tarsongon i ma na rohangku raja nami, bah. Dos ma rohanta. Jadi na mangan ake. Jadi pinasahat ma tu amang hula dua na mambaen tangiang mangan. Ya, ya Tuhan. Halani iahapkon hanami do buei ni silayak-layakmu marhitei pasu-pasumu bani pargoluhan nami. Tuhan, tangkas ididah Ham bani panorang on, domma tumpu hanami ijon na marsihaholongan, keluarga besar Malau pakon ni keluarga besar Simbolon. Ai ma na sihol pamasahon pamasu-masuon partongah jabuan ni niombah nami, Daniel Bonartua Malau pakon ni Dian Mayasari Simbolon. Panganon i lobei nami Tuhan na humbamu do in. Paima ijamah idai hanami in, pasu-pasu Ham ma in simarumput di acara nami ibagas sadari on. Sonai do homa Tuhan, dob salosei holi acara pemberkatan keluarga marhitei malas ni uhur pakon padalankon adat na hombar hubani partongah jabuan ni niombah nami, ai ma i Gedung Sahala Martua, Kemang, Bogor. Haganupan pardalanan nami Tuhan hun gareja on ronsi das hu tempat ai, Ham tongtong na mangiring-iring langkah nami, ase tongtong hanami Tuhan ibagas parhorason das hubani ianan ai. Ronsi rangkaian ni acara haganupan i gedung ai Tuhan, Ham ma tongtong tondok i tongah-tongah nami, ase boi mardalan jolei dungu hubani harosuh ni uhurmu. Tarima kasih Tuhan, Humbani awal, partongahan ronsi na mangujungi holi sore haganupan acara nami, Ham ma tongtong na masu-masu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma hanami Tuhan marhitei tonggo elek nami. Amin. I ma di hamu boru, dohot di hela nami da. Hami ro simbatua na uli sesuai dohot adat ni hita atur nami. Molo tung pe songon on dengke na mokmok na hubuat hami tu hamuna, na laos pasahaton nami tu ho boru dohot tu hela, las ma ham amang da. Las ma, mamasu-masu. Ya. Kan ya? Langsung Bapak Tua. Umba erekku dohot borungku. On ma umba marang. Sia-sia mana na? Mas. Amang boleh bergeser sedikit, Amang, biar kelihatan fotonya. Oke. Oh. Ini ya. Oke. Oke. Langsung. Banyak makan ya. Oh, hela, las ma amang da. Nah. Anak di situ. Horas, horas, horas. Sehat ma tu joloan on, sai diramoti Tuhanta. Ya, sehat-sehat, tetap dalam lindungan Tuhan, ya. Horas, horas. Dah. Pangidoan nami, sian hamu ma tangiang borhat-borhat laho tu gereja, Tulang. Sidok boti hami, Tulang. Mari kita serahkan semua acara ini ke dalam tangan Tuhan, supaya Tuhan untuk memberikan, mencurahkan berkat-Nya dalam kehidupan kita masing-masing di dalam doa. Bapa yang bertakhta di dalam surgawi, pada saat ini Tuhan kami bersyukur kepada-Mu karena kasih karunia-Mu Tuhan yang sudah Engkau berikan bagi kami. Boleh kami nikmati Tuhan di dalam kesehatan yang sempurna. Boleh kami dapat berkumpul pada saat ini Tuhan, bersama-sama dengan boru kami, anak kami Tuhan, anak yang akan membentuk keluarga yang baru Tuhan. Kami percaya kepada-Mu, firman-Mu adalah dasar di dalam kehidupan mereka. Supaya firman-Mu Tuhan menjadi kekuatan mereka. Persiapkan hidup mereka Tuhan. Piring-piring rohani mereka ya Bapa, Supaya mereka boleh dan paranak kami bersatu untuk membawa anak kami ini, Tuhan, ke tempat kudus-Mu. Tolong Bapa, berikan, Tuhan, damai sejahtera-Mu dalam kehidupan kami, supaya damai sejahtera-Mu, Tuhan, bekerja di dalam kehidupan kami untuk bersatu membawa anak kami ke tempat kudus-Mu untuk menerima pemberkatan Tuhan, menyelamatkan kehidupan kami, menjauhkan segala mara bahaya daripada kehidupan kami, Tuhan, supaya kami sampai ke tempat kudus-Mu dan juga kami, Tuhan, untuk melaksanakan adat istiadat kemanusiaan kami nanti. Kami memohon kepada-Mu, Engkau akan mengatur, Engkau akan menguduskan, Engkau akan menguatkan kami semua, memberikan damai sejahtera, Tuhan, di dalam kehidupan kami semua, paranak dan parboru, supaya kami, Bapa, di dalam damai sejahtera melaksanakan adat istiadat pada saat ini kekal untuk selama-lamanya. Haleluya. Amin. Amin. Shalom ma banta ganupan. Shalom. Paima ibuka hita acara pamasu-masuan pakon jamuan, na hubungan ni Utta Daniel Bonartua Malau pakon Dian Mayasari Simbolon. Holi hita dokkon simartonggo ijon, adong barisan prosesi, na pasti siboan-boan langsung do bani iananni. Holi i lobei ai hanami parlobei, dokkon si ai pengantin, baru i belakang ni pengantin orang tua humbani paranak, baru i belakang ni orang tua paranak parboru, baru nanti majelis na mangihutkon i pudi. Jadi dokkon si das hita hubani iananta bei, halani kuria pe domma jongjong, langsung jongjong ma hita holi. Janah langsung mengalir ma bani acara pargenda pamasu-masuan. Bahap ai ma pasal teknis ibadahta, atap dong sihol sitambahon. Oke. Domma nangkin clear tene, Bang. Artinya na marsahat bani paranak parboru kan. Khususna humbanta paranak. Domma kan. Anu ni, itu juga P3 juga paranak atau usulan naik. Roh hanami hu lobei-Mu Tuhan bani panorang on ibagas uhur martarima kasih hu Bamu, bani haganupan pasu-pasu-Mu na tongtong ipaondoskon hubannami. Tarlobih ibagas panorang on Tuhan, boi hanami martumpu ijon ibagas malas ni uhur. Marhitei na sihol manjalo pamasu-masuan partongahan jamuan, hinaholongan ni uhurnami, niombah ni kuria-Mu, Daniel Bonartua Malau pakon Dian Mayasari Simbolon. Bapa, sihol ma ibuka hanami ibadah pamasu-masuan bani panorang on. Tarlobih iondoskon hanami haganupan ranggian acara ibadah nami on hu Bamu, Ama na mamasu-masu kin ibagas pardalanan ope sidea manuju hubani ianan on, atap na sihol manuju hu gedung holi Tuhan. Tongtong iondoskon hanami sidea hu Bamu, Ham ma na mamasu-masu sidea. Ase boi pajumpah hanami ibagas malas ni uhur na humbani. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Semua. Halo. Horas ma hubani nasiam parboru, keluarga besar Simbolon. Horas amang inang. Kayaknya kurang ini ya. Horas hubani nasiam keluarga parboru, keluarga besar Simbolon. Horas amang inang. Horas. Horas hubani nasiam keluarga paranak, keluarga besar Malau. Horas bapa inang. Horas hubani hita haganupan jemaat GKPS Pamulang. Hari ini, Sabtu 20 Juli 2024, dengan sukacita kita akan mengikuti ibadah pemberkatan pernikahan Daniel Bonartua Malau dengan Dian Mayasari boru Simbolon. Untuk hahomion ni kebaktianta, kami mohon untuk menonaktifkan semua HP kita ya. Bapa inang jemaat Tuhan, Amin. Keluarga akan memasuki ruang ibadah. jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma ganup na mangkabiari Jahowa, na mardalan bani dalanni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, Ham do na manaktakkon partongah jabuan. Roh do hasomannami on hu Bamu mangindo pasu-pasu, ase patotap Ham ma partongah jabuan ni sidea marhiteihon pangkaholongimu. Rajai Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing, ase mamungkah janah mardalan ibagas dame partongah jabuan ni sidea on. Balosi Ham ma tonggonami on halani idop pakon holong ni ateimu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Pendeta Hendrik Barus. Mari kita sambut dengan bernyanyi Haleluya nomor 217, ayat 1 pakon ayat 3, Haganupan na Sarupa. Ibagas Kristus Jesus. Amen. Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, secara khusus 3 ayat 34. Yohanes 13 ayat 34, demikian firman Tuhan. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi, sama seperti Aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Sekali lagi saya membacakan Yohanes 13 ayat 34. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi, sama seperti Aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Demikian firman Tuhan. Shalom buat kita semua. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, secara khusus buat Bonar dan Dian, ada satu penulis di dalam tulisan rohaninya, dia mengatakan di dalam sebuah rumah tangga, selamat ribut rukun. Mungkin kita pernah mendengar yang bernama Pendeta Andar Ismail. Di mana dia menceritakan di dalam tulisannya sebuah realita kehidupan rumah tangga pasti diperhadapkan di dalam yang namanya ribut, dan tidak boleh hanya ribut terus, tapi harus rukun kembali. Tidak ada rumah tangga yang sepanjang kehidupan rumah tangganya mulai diberkati sampai akhir kehidupannya tidak pernah mengalami persoalan. Lang adong ai. Janah lang tongon ai. Tapi seperti gambaran kehidupan juga bagaimana perjalanan rumah tangga itu. Terkadang ada riak-riak sedikit yang harus dihadapi bersama-sama. Terkadang ada persoalan yang harus dihadapi bersama-sama. Tetapi juga di dalam perjalanan rumah tangga itu juga ada sukacita yang akan dirasakan bersama-sama. Secara khusus kepada Bonar dan Dian. Ketika kita melakukan bimbingan pranikah, saya sempat mengingatkan kepada kalian bahwa lebih dari setengah kehidupan kalian itu harus kalian lewati bersama-sama. Bapa Inang haganupan na hinarga ni Tuhan, ada hal yang menarik humbani sidea na dua on. Anggo isungkun hanami, domma piga dokah, sudah berapa lama kalian berpacaran? Sompat do ijawab sidea, 9 tahun, Pendeta. Tapi akhirni iralat sidea, 10 tahun rupanya, Pendeta. Kan ada kan benar? Ternyata hita haganupan na hinarga ni Tuhan, saya bertanya, kenapa kok ada ralat 9 tahun atau 10 tahun? Sebenarnya 10 tahun, Pendeta, tapi ada break kami sebentar sehingga didiskon sedikit tahunnya jadi 9 tahun. Apa yang membuat kalian memutuskan untuk sempat berhenti? Untuk kita katakanlah break sejenak. Atau dengan kata lain, mungkin sudah ada keluar istilah, ya, mungkin kita tidak bisa mempertahankan hubungan kita. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, tentu ini terjadi karena ada persoalan yang mereka hadapi pada saat itu. Tapi saya sudah ingatkan kepada mereka, kalau sudah dipasu-pasu, gak ada istilah break, gak ada istilah kita istirahat dulu. Maningon ai ma. Bagaimana ketika kita menghadapi situasi, ketika menghadapi persoalan di tengah-tengah rumah tangga, kalian berdua tidak boleh mengatakan, "Ya, kita berhenti saja dulu, nanti kita sambung kalau kita sudah sama-sama siap." Lang adong ai. Tapi bagaimana caranya ase boi nasiam gabe rumah tangga na isura-surahon nasiam, rumah tangga na isura-surahon hita, rumah tangga yang terus bersaksi. Halani kan hujai do homa idilo hita di dalam membangun sebuah rumah tangga sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Bukan hanya ketika kita membangun rumah tangga untuk supaya ada yang menjadi pasangan hidup kita. Tapi rumah tangga ni halak Kristen ai maningon rumah tangga yang terus menyaksikan Kristus di dalam kehidupan rumah tangga ni sidea. Firman Tuhan mengatakan kepada kita pada saat ini, selesaikanlah persoalan kalian dengan kasih. Ya, sekali lagi saya ingin mengatakan, firman Tuhan mengingatkan kita, firman Tuhan mengingatkan kalian berdua pada saat ini supaya menghadapi setiap persoalan yang kalian hadapi di dalam rumah tangga kalian, selesaikanlah itu dengan kasih. Memang kalau kita berbicara tentang kasih, ini sesuatu yang menarik untuk dibahas. Yakin hanami, saya yakin semua kita senang mendengarkan ketika kita bercerita ataupun berbicara tentang kasih. Tapi Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, ada seorang teolog mengatakan hati-hati berbicara tentang kasih. Karena apa? Kata kasih yang sering kita bicarakan itu bisa saja itu menjadi sebuah topeng yang kita pakai untuk menutupi bahwa kita begitu mencintai, bahwa kita begitu mengasihi kehidupan kita sendiri. Atau dengan kata lain, kata kasih itu sering saja jadi topeng yang kita pakai untuk menutupi keegoisan kita pribadi lepas pribadi. Makanya kalau di dalam berpacaran sering sekali pasangannya menguji pasangannya yang lain itu tentang kasih. Dian, sudah berapa kalilah kau bertanya kepada si Bonar ini selama 9 tahun, "Bang, apalah, benar nggak abang mengasihi adek?" Pernah nggak? Atau pernah nggak Dian menguji si Bonar ini, "Benar nggak Bang Bonar ini mencintai ataupun mengasihi aku?" Pernah nggak? Enggak ya? Mengalir aja gitu ya. Wah, luar biasa. Bonar gimana? Jangan gara-gara sudah ada kopekan sama waktu bimbingan agak diralat jawaban, enggak ya? Gimana Bonar? Pernah nggak menguji cintanya ataupun kasihnya si Dian ini sama? Hah? Pernah ya? Iya. Ini realistis. Makanya dikatakan penulis itu hati-hati berbicara tentang kasih, karena apa? Bisa saja kata kasih itu merupakan sikap mencintai diri yang berlebihan. Sehingga kita lebih sering membicarakan tentang kasih dan berat melakukan kasih. Kan itu kan? Kenapa ada keluarga? Kenapa ada rumah tangga? Ketika ada persoalan, bisa sampai berhari-hari, bisa sampai berminggu-minggu, tidak ada perdamaian. Kenapa? Mungkin inang mengatakan, "Kan bapak yang salah. Kalau bapak yang salah, masa aku yang minta maaf? Apa harga diri?" Mungkin bapak juga mengatakan, "Kan si inang do na salah, lalap bet-betan horjani. Otik do persoalan, sedikit masalah sudah diperbanyak. Gak mau aku minta maaf," saut ni aha. Halani harga diri, mencintai, mengasihi diri sangat begitu tinggi. Akhirnya susah sekali untuk saling mengampuni. Susah sekali untuk saling memaafkan. Kenapa ada rumah tangga yang harus kandas di tengah jalan? Karena memang mereka lebih sering menuntut orang lain untuk mengasihi daripada menuntut diri sendiri untuk melakukan kasih. Apa bukti adek cinta sama abang? Apa bukti abang cinta sama adek? Makanya ada istilah kalau sewaktu pacaran, "Gunung tinggi akan kudaki, lautan luas kuseberangi," katanya. Tapi dob konsi ijalo pasu-pasu ai, madabu ma pasanganni, "Ai ija do matamu?" Ini kalau menuntut kasih. Ada rumah tangga yang dia tidak peduli walaupun dia tidak nyaman di dalam menjalani kehidupannya karena 2 hari sudah tidak cakapan dengan pasangannya, itu tidak menjadi persoalan. Ada rumah tangga yang harus kandas di tengah jalan. Walaupun ketika menerima berkat daripada Tuhan di dalam pasu-pasu partongajabuan, ai pemberkatan perkawinan, ketika ditanya apa yang menjadi janji kita, Bapak Inang taganupan na hinarga ni Tuhan. Ingat nasiam pe janji nasiam sanggah manjalo pasu-pasu partongajabuan? Ingat do? Ahu ingat do. Tapi dong do dalam mardingat ai kan. Anggo bani bahasa Simalungun ihatahon sonon, eak sonai do bulat di uhurhu, anjaha ra do ahu mangkaholongisi, janah seng anjai paulakonku atap sirangkononku ia, anggo lang sinirang ni hamatean. Hati-hati Bonar, pendeta hafal. Kalau nanti nggak hafal, gawat. Apa janji kita kepada Tuhan? Ya, demikianlah pengakuanku. Aku akan mencintai dia. Aku tidak akan menceraikan dia dan meninggalkan dia kalau tidak kematian yang memisahkan kami berdua. Ada keluarga memang lang marsirang secara hukum, tapi ibagas uhur lang be sada sidea. Lang perduli be inang hubani bapa, lang perduli be bapa hubani inang, sonaha bapa lang pala masalah, sonaha pe inang lang pala masalah, marsiboan-boan ni bei haganupan i tongah-tongah ni rumah tangga. Anggo domma terjadi hal na sonon, tidak akan mungkin rumah tangga itu rumah tangga yang bahagia. Lang mungkin. Bagaimana kita menerima, mengatakan, begitu luar biasa anugerah Tuhan, begitu luar biasa kasih Tuhan di dalam rumah tangga kita. Kalau menjalani rumah tangga pe domma iahapkon hita domma satongah mate na mandok pangahapta. Maka firman Tuhan mengatakan, "Aku memberikan perintah baru kepada kamu." Ya. Walaupun kalian sudah menjalani hubungan berpacaran selama kurang lebih 10 tahun lah kita katakan, walaupun ada diskon sedikit breaknya, kalian menjalani itu dengan kasih yang sudah kalian nyatakan untuk saling mengalah ketika mengalami persoalan di dalam hubungan kalian, ketika ada sesuatu yang harus kalian selesaikan bersama-sama. Tapi firman Tuhan pada saat ini menekankan kembali kepada kalian berdua, Bonar dan Dian. Tuhan memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Kasih seperti apa? Seperti Yesus yang telah mengasihi kita, demikian pula kita harus saling mengasihi. Kasih seperti Yesus yang mengasihi, kasih seperti apa itu? Kasih yang menuntut diri, bukan menuntut orang lain. Au sihol do mardame, tapi maningon sonon do ibaen si anu ai nini, kan ada kan? Aku ingin menyelesaikan permasalahan ini, tapi maunya dialah terlebih dahulu. Ini yang sering sekali terjadi, Bapak Ibu, saudara-saudara dikasihi Tuhan. Kita lebih sering menuntut kasih itu daripada kita menuntut diri kita untuk melakukan kasih. Bayangkon hita ma lobei. Mari kita coba membayangkan kalau Yesus, Naibatanta ai menuntut hita do parlobei marhamubahon daripada Dia mau menunjukkan kasih-Nya. Ija ma hita on sonai. Tapi Dia menuntut diri-Nya. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia memberikan Anak-Nya yang tunggal. Anggo hanami mangkatahon on, songon huruf W. Dia sudah raja, tapi Dia mau menjadi hamba, Dia mau datang ke dunia supaya apa? Supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya, dikatakan dalam Yohanes itu, boleh bersama-sama dengan Bapa, boleh duduk bersama-sama dengan Raja. Menuntut diri, Dia mau merendahkan diri-Nya untuk mengangkat orang lain. Kita mau merendahkan ego kita untuk mengangkat rumah tangga kita. Ini yang pertama. Kasih yang diajarkan kepada kita adalah kasih yang menuntut diri. Kemudian kasih yang diajarkan kepada kita adalah kasih yang mau berkorban, mengorbankan diri. Berkorban. Bukan menuntut orang lain melakukan pengorbanannya, bukti cintanya, tapi kitalah yang dituntut untuk membuktikan dan kita rela mengorbankan ego kita untuk menunjukkan cinta kita kepada pasangan kita. Janah anggo idah hita bani panorang ni teks on, kasih yang diminta kepada kita, kepada kalian berdua, Bonar dan Dian, adalah bagaimana hal yang sederhana lah untuk menghargai pasangannya. 9 tahun kalian pacaran, tahu nggak kalian apa makanan kesukaan satu sama lain? Tahu ya? Bonar tahu ya apa makanan kesukaan Dian ini ya? Apa makanan kesukaannya? Bakso. Wah, gampang. Dian? Nasi goreng. Wah, gampang. Kita berbicara tentang kasih, yaitu bagaimana kita mampu menghargai pasangan kita. Menghargai pasangan, jangan membayangkan dari hal yang luar biasa apa yang harus kita lakukan. Lakukanlah dari hal yang sederhana. Bagaimana ketika kita mau memberikan, kita memahami apa yang menjadi kesukaan, kebahagiaan pasangan kita. Ulang lalap ke menuntut untuk dimengerti, tidak mau mengerti pasangannya. Bayangkan kalian dulu, kalau ada pertengkaran, tadi katakan selamat ribut rukun, masuk waktu untuk ribut. Bagaimana caranya untuk rukun? Datang dia ini, dibawanya, "Ayolah bang, makan nasi goreng lah dulu kita." Bagaimana itu boleh terjadi? Yakin ma nasiam, kadar emosi itu pasti akan semakin rendah. Kadar persoalan itu akan semakin rendah. Makanya, anggo filosofi di halak Simalungun adong mangkatahon, anggo dong partinggilan bani rumah tangga, pahusor otik parhundul, baru marsahap ni, kan itu kan. Jangan lalap marsahapi, tidak ada bagaimana menenangkan hati dan pikiran, tidak ada menunjukkan kasihnya, sahap-sahap iaha. Persoalan itu akan semakin panjang. Makanya dong do partinggilan di rumah tangga, satunya sebenarnya topik masalah, bisa rarat jadi 100, akhirnya apa? Susah untuk diselesaikan. Firman Tuhan mengatakan, bukti kasih yang boleh kita lakukan adalah bagaimana kita boleh memahami, boleh menghargai pasangan kita. Ya, waktu bimbingan pranikah kalian belum ada kesepakatan apa nanti panggilan sayang kalian setelah diberkati, kan gitu. Ini hal yang sederhana, Bapak Inang. Ada rumah tangga yang sudah tua, yang sudah boi hatahonon domma matua goluh ni rumah tangga ni sidea, memanggil pasangannya pun tidak menghargai satu sama lain. Oh, si anu. Kan seperti itu. Oh, si anu, nini bani pasangan ni, bayangkon nasiam ma lobei, anggo inang mandilo sonai hubani hita bapa on. Ketika inang memanggil kita, oh, si anu, nini hubanta, naha do kira-kira pangahap? Tentu lang marosuh kita. Ini hal yang menghargai yang sederhana. Bagaimana kita menunjukkan kasih sayang kita hanya melalui sapaan saja. Ulang halani otik dong persoalan, mintor mago sapaan sayang ai bani hubungan rumah tanggata. Karena apa? Kita berat melakukan kasih di dalam kehidupan kita. Jadi mulailah, lakukanlah kasih itu dari hal yang sederhana. Kasih yang seperti Yesus lakukan, dan itulah jalani di dalam kehidupan rumah tangga kalian. Maka rumah tangga yang kalian idam-idamkan, rumah tangga yang kalian harapkan, rumah tangga yang kita doakan bersama, rumah tangga yang bahagia, rumah tangga yang sejahtera, itu boleh menjadi milik kalian berdua. Sekali lagi saya ingin membacakan Yohanes 13 ayat 34. Ingat ini Bonar dan Dian. Yohanes 13 ayat 34. Sekali lagi saya katakan, Yohanes 13 ayat 34, inilah pegang kalian dalam rumah tangga kalian. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi, sama seperti Aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Selamat membangun rumah tangga, rumah tangga yang takut akan Tuhan, dan jadikanlah rumah tangga kalian itu rumah tangga yang penuh dengan sukacita. Dan bersaksilah pasal Tuhan melalui kehidupan rumah tangga kalian berdua. Amin. Mari kita berdoa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Domma ipasingat Ham hanami marhitei hata-Mu bani panorang on. Tarlobih hubani hinaholongan ni uhurnami Daniel Bonartua Malau, pakon Dian Mayasari Simbolon, ibagas na sihol membangun sada rumah tangga na baru sidea, Bapa. Biarlah kasih yang menjadi dasar di dalam rumah tangga mereka. Sehingga apa yang mereka harapkan di dalam rumah tangga mereka, rumah tangga yang bersaksi, rumah tangga yang penuh dengan damai sejahtera, rumah tangga yang penuh dengan berkat Tuhan itu boleh menjadi bagian mereka berdua. Mampukan mereka, ya Tuhan, untuk mereka boleh menjadi pelaku-pelaku kasih di dalam kehidupan mereka, di dalam rumah tangga mereka. Mereka tidak lagi menuntut orang lain untuk saling mengasihi, tapi mereka boleh menuntut diri sendiri untuk boleh melakukan kasih di dalam kehidupan mereka. Sehingga rumah tangga ini, Tuhan, menjadi rumah tangga yang diberkati oleh Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, Bapa. Iondoskon hanami ma rumah tangga ni sidea on hu Bamu. Ham ma na totap na gabe pemimpin i tongah-tongah ni rumah tangga ni sidea. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Sonari masuk ma hita bani acara pamasu-masuon. Iotang hanami hubani nasiam na dua, ase jongjong ma nasiam. Pasal na marhajabuan bani halak Kristen. Ai diri do seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi gabe parangguan. Halani ai tadingkonon ni dalahi do bapani pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Sonon do iharosuhkon Naibata hubani dalahi. Ihaholongi paramangon ma parinangonni, songon Kristus na mangkaholongi kuria in. Ningon maruhur ma ia mangkaholongisi. Tunggung ma bahenonni parinangonni, halani dihut do ia panean bani sibere-bere hagoluhan na humbani Naibata. Ase idalankon paramangon ma hawajibanni hubani parinangonni. Dob ai sonon do iharosuhkon Naibata hubani naboru. Ihaholongi parinangon ma paramangonni, songon pangkaholongi ni Kristus bani kuria in. Ningon tunggung ma bahenonni paramangonni, halani dihut do ia panean bani sibere-bere hagoluhan, pakon marsonang ni uhur ma parlaho ni parinangon. Ai humbani Jahowa do parinangon na maruhur. Ase idalankon parinangon ma homa hawajibanni hubani paramangonni. Ai ma na harga i lobei ni Naibata pakon i lobei ni jolma. Halani ai dalankon nasiam ma hata ni Naibata, maridop ni uhur, marhasabaron, martoru ni uhur, marhabasaron pakon marsianju-anjuan. Haganup ringis ni uhur, panrisaon, marah, panorgangon, pakon mapas ni uhur, daoh ma ai humbani nasiam. Tapi i atas ni haganupan ai, marsihaholongan ma nasiam. Ai in do rahut-rahut sibanggalan na gokan dear. Dob ai damei ni Naibata ma manrajai nasiam ibagas hata ampa pambahenan. Jadi domma itangar nasiam hata pakon harosuh ni Naibata sidalankonon ni na marhajabuan, husungkun ma ham, Daniel Bonartua Malau. Ra do ham mangakuhon i lobei ni Naibata na mambotoh haganup, pakon i lobei ni hasoman na martumpu ijon, na tongon do ipangindo uhurmu, si Dian Mayasari Simbolon on gabe parinangonmu, ra do ham mangkaholongisi humbani haganup gogohmu, anjaha mamparlahohon parlaho na pansing rap pakonsi, janah na so bulih paulakonmu, barang sirangkononmu ia, paima hamatean manirang nasiam. Anggo sonai do mulak ni uhurmu mangakuhon haganupan ai, hatahon ham ma balosmu. Ya, sonai do mulak ni uhurhu, anjaha ra do ahu mangkaholongisi, anjaha seng do pangulakonku atap sirangkononku ia anggo lang sinirang ni hamatean. Husungkun ma homa ham, Dian Mayasari Simbolon. Ra do ham mangakuhon i lobei ni Naibata na mambotoh haganup, pakon i lobei ni hasoman na martumpu ijon, na tongon do ipangindo uhurmu, si Daniel Bonartua Malau on gabe paramangonmu, ra do ham mangkaholongisi humbani gok ni uhurmu, pakon mangkorjahon sagala na madear humbani haganup gogohmu, anjaha na so boi tadingkononmu, barang sirangkononmu ia paima hamatean manirang nasiam. Anggo sonai do mulak ni uhurmu mangakuhon haganupan ai, hatahon ham ma balosmu. Ea, sonai do mulak ni uhurhu, anjaha ra do ahu mangkaholongisi, janah seng anjai tadingkononku atap sirangkononku ia, anggo lang sinirang ni hamatean. Tarima kasih bani pengakuan nasiam na dua. Tukar cincin, na ija bani nasiam na dua. Seperti cincin ini yang tidak berawal dan tidak berujung, demikianlah kasih kalian berdua yang tidak akan pernah berakhir sampai kematian yang akan memisahkan kalian berdua. Amin. Juak-juak ni Naibata do ahu na padaskon hata on hubani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, na dob pinadomu ni Naibata, lang bulih sirangon ni jolma. Amen. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma partongah jabuan nasiam. Ipargogohi anjaha ihasomani Tuhan Naibata ma nasiam, mangkagoluhkon partongah jabuan na mapansing on, humbani sonari nari, ronsi das bani ujungni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma ijalo hasomannami on pasu-pasu na humbamu. Pargogohi janah ramoti Ham ma sidea, mangkagoluhkon ai bani partongah jabuan ni sidea. Ham Tuhan, dihut do hanami marmalas ni uhur, halani pamasu-masuon ni sidea on, na mangelek ma hanami hu Bamu, ase useihon Ham ma pasu-pasumu hubannami haganup. Balosi Ham ma tonggonami on halani idop pakon holong ni ateimu. Amen. Hundul ma nasiam na dua, mandoding ma hita. Selamat bahagia dalam pernikahanmu kudus. Yesus gembalamu yang setia, pimpin kau dalam hidupmu terus. Selamat bahagia, damai sentosa, kita mengumpulkan persembahan, kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 318, ayat 1 dan ayat 2, Berbahagia Tiap Rumah Tangga. Berbahagia tiap rumah tangga, di manakala kamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhan tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serta tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Kita kembali dari ayat pertama. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana kaulah kamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhan tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, puji-pujian janah tarima kasih ma sombahkononnami hu Bamu. Halani domma saut ondos pasu-pasuMu hubani hasomannami on, na mangelek ma homa hanami hu Bamu, ase patotap Ham ma partonga jabuan ni sidea on marhiteihon panramotionMu, ase gabe rumah tangga na hinarosuhkonMu parrumahtanggaon ni sidea on. Tanda ni malas ni uhurnami, ijon ipatumpu hanami do galangan hatarimakasionnami hu Bamu. Jalo janah pasu-pasu Ham ma in, ase dihut in gabe parhiteianMu, pasautkon horja i tonga-tonga ni kuriaMu i dunia on. Jalo Ham ma hanami marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hangoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu panrajuan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, acara ibadah kebaktian pamasu-masuon hinaholongan ni uhurta, Daniel Bonartua Malau pakon Dian Mayasari Simbolon do ma salosei, sonari na ondoskon ma hubani pimpinan majelis jemaat na laho mamandu acara selanjutnya. Terima kasih hatahon hita hubani Tuhan, halani domma salosei acara pamasu-masuon. Untuk yang pertama, pengantin berfoto dengan Bapak Pendeta. Setelah itu nanti baru marsahap humbani paranak parlobei, setelah itu baru nanti dari parboru. Setelah itu baru marsahap humbani pimpinan majelis jemaat, langsung terus berfoto bersama dengan pengantin dan semua majelis yang ada hari ini yang hadir. Terima kasih. Langsung berfoto. Oke, lagi. Oke. Terima kasih, Abang. Cakep. Oke. Horas ma hita sude. Na hupasangat nami amang pandita, parhalado, suang songon i ruas ni gereja on. Parjolo mandok mauliate ma hita ni Tuhan, di siala denggan basana sadari on i ma pamasu-masuon ni anak nami, sai anggiat ma gabe rumah tangga na dear nasida di jalan rumah tangga sitiruon di tongah-tongah ni masyarakat. Humbahen i rap ma manangiang hita ma hita dung sidung sian gereja on di hamu amang pandita, pangula ni huria, suang songon i nang angka ruas ni huria on, dohot na hupasangap nami, hula-hula nami, Simbolon, tulang, bona tulang, tulang rorobot nami, pangindoan nami sian hami, bona ni hasuhuton rap undur ma hita tu inganan naung huparade hami, i ma Sahala Martua Kemang Bogor. I ma mangan indahan na las dohot aek sitio-tio, huhut di na laho manjalo dohot mangalehon adat na hombar tu ulaon. Tarlumobi ma di hita angka na marhaha na maranggi dohot na manondok tubu, boru, bere, ibebere dohot dongan sahuta, asa rap renta ma hita tu inganan naung ipatupa hami hasuhuton bolon, i ma na laho mangan indahan na las dohot minum aek sitio-tio, huhut na naung manjalo dohot mangalehon adat na hombar tu ulaon i. Songon i ma hata joujou sian hami, paiduk ni suhut, mauliate, horas. Shalom. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo tapasahat ma mauliate godang tu Tuhanta pardenggan basa i, boi hita pungu dison di bagasan las ni roha dohot hahipason, i ma di na manjalo pamasu-masuon dongan saripe parbogason na baru, helanami dohot borunami. Halani pinuji pinasangap ma Tuhanta na badia i. Habis sian na paduahon, mauliate ma dipasahat rohanami di Amang Pandeta GKPS Pamulung, Pamulang, dohot, minta maaf atau songon na mekkel hamu age. GKPS Pamulang, dohot saluhut majelis suang songon i ruas, tarlumobi nangkin koor ina. Mauliate godang dipasahat rohanami di hamu saluhutna. Di hami sian paranak, molo tung adong na hurang lobi, parboru, molo tung adong na hurang lobi, mangido maaf hami, molo nung sian on annon, laos udur ma hita tu gedong, sahala martua naung diparade ni amangborunami di hita saluhutna na adong na dison on, tarlumobi ma di Amang Pandeta dohot majelis gereja GKPS Pamulang. Mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Marsahap humbani pimpinan majelis jemaat, diteruskan berfoto bersama dengan pengantin. Bani nasiam pimpinan majelis. Pimpinan majelis dan seluruh jemaat GKPS Pamulang mengucapkan selamat berbahagia kepada kalian berdua, ya. Nah, kami tahu, apalagi Uda, ya, di sini, mulai dari berdiri jemaat Pamulang ini masih terus di PMJ. Jadi udah tahu saya si Bonar itu siapa. Rajin sekolah minggu, na maposo juga, demikian juga marminggu rajin, teruskanlah itu. Ya. Demikian juga bapakmu, pengurus bapak, pernah pengurus bapak, inang juga demikian. Artinya kalian aktif di kegiatan gereja, ambil bagian dalam pelayanan. On ma sada malas ni uhur nami. Nah, di sini kami berdiri memberikan sebuah kenang-kenangan. Na songon dalan ni tonggo ni jemaat GKPS Pamulang haganupan. Ai ma berupa buku, buku ini buku termahal di dunia dan terbanyak. Ai ma Alkitab. Jadi sampai saat ini yang saya tahu, teori rumah tangga yang berbahagia belum ada yang lengkap. Tapi yang lengkap adalah ketika kita mau merendahkan diri, mau membaca firman Tuhan, dan taat dan setia kepada Tuhan sampai akhir hidup kita. Ya, Bonar, ya? Malas uhur. Jadi pada kita ma. Fokus mari kita, saya salamat ini. Ya, tolong dibaca ya, jangan ditaruh di atas meja, dibaca setiap hari berdua, ya. Biar firman Tuhan yang menuntun, membimbing, dan membawa kita kepada seluruh kebenaran, sehingga berkat Tuhan mengalir ke rumah tangga kalian. Amin. Salam. Sekalian ma nasiam marfoto. Nah, waktu sudah mepet. Ayo. Kasih senyum bahagia, satu, dua, tiga. Oke. Sip. Ayo, ibu-ibu dipercepat. Dibantu, Bang, dibantu.